Banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe hostuɓe, jam ñalle mon. On njettaama, on njaarnaama. On ñaaganaama Allah kala moƴƴere. Ko adii fof, ko mbelamma kadi mawɗo e yettude Joomiraaɗo, artude ɗo en, heblande en jeewte meɗen e nder coktirgal gannde. Hannde noon ngonɗen ko yeewtere meɗen jeeɗiɗiire. Ina hawre ñallal 16 jolal, 2019. Ñande, banndiraaɓe, wonnoo tiitaande meɗen ko seto naange meɗen walla yuɓɓo naange. Hannde noon ko ñalawma mawɗo e nder jeewte ɗe mbaɗtam ɗe, pattamlamiire, sabu njeewten heen ko feewti e Ngaawe. Ngaawe, eno Hammadi Dia wiyi, woni leydi ndi nguurɗen e dow muɗum ndi. Mboɗo yaade e ngoo ɗoo firo, sabu eɗen keewi wiyde leydi, leydi. Holko woni leydi? Ko ɗaŋre nde ngonɗen e dow muɗum nde, woni planète mo ngonɗen e dow mum o, walla ko leydi ndi njaɓɓeten e dow muɗum ndi. Geɗe ɗiɗi ɗe fof eɗen mbiya leydi, tawa en ceerndaani. Kono so tawii en mbii Ngaawe woni ɗaŋre nde, on sahaa, so tawii ɗo njaɓɓeten ɗo, eɗen mbaawi wiyde ɗum leydi. Kono haɗataa, haa paamen kam holko woni Ngaawe. Ngaawe woni leydi meɗen ndi ngonɗen e dow muɗum nde, walla mbiyen, tummbere, no mbiɗen ni, Baaba Adama. Mbiɗen yeewtere meɗen jeeɗiɗiire ko Ngaawe ɗaŋre men. E nder ngal ɗo natal, so en ƴeewi, Ngaawe nani, ɗum ko naange, ɗum ɗo ko lewru. Ene jammoree ɗee ɗo jammooɗe ɗe ngannduɗaa, so njiyaama ene keptiniroo wonde ko leydi njiɗɗen wiyde. En mbii yeewtere nden waɗi faayiida nde tawnoo alaa tawo to nguurndam yiita e nder winndere meɗen nde, nde ko mbaawɗen sooynaade ko, tawi ene saawi nguurndam e dow, nguurndam yaaka so wonaa e dow leydi, hono no nganndirɗen ni woni ɗaŋre meɗen nde nguurɗen e dow muɗum nde. Ɗum noon ko huunde mawnde, ko huunde wajjinde. Aduna o no wayi yaajde ni, en kolliri no wayi yaajde, gila to dawa dawi, en kolliri e nder diriral waɗi ko miliyaaruuji naangeeji, hono naange men ni. Naange heen fof ene rewni ɗaŋe, hono ɗaŋe meɗen ɗe. Wadde so tawii wajji ɗi alaa to yiitaa, so won nguurndam e dow majje, so wonaa e dow leydi, wadde ɗum ɗo ko fartaŋŋe mawɗo waɗande neɗɗanke e waawde tigi rigi ɓeydaade anndude to hoɗi ɗo, mbele no ɓeydoo waawde reende e reentaade ɗum. Ɗum noon mbiɗen e nder yeewtere meɗen, ma en kaal heen tago leydi, ma en kaal heen tago lewru, ma en kaal heen e toɓɓere tataɓiire, cañu leydi ndi e hoore mum, holno ɗum sañori. E toɓɓere nayaɓiire, ma en kaal heen mbaadi e mawneeki leydi. Ma en kaal heen dirtule leydi. Ma en kaal heen ko wiyetee wiimtawre leydi, woni atmosphère. Wiimtawre, ma en kollitoy holko woni, so Allaahu Laamɗo jaɓi. Ma en kaal heen jiragol leydi, woni tallugol muɗum. Ɗum woni ko wiyetee la rotation de la Terre. Ma en kaal heen ko feewti e kibbitol muɗum walla taartagol leydi e yeeso naange. Eɗen nganndi naange nge e nder yuɓɓo meɗen naange o, ko kañum tan jogii hattan waawde yirde geɗe ɗe fof keddiiɗe ɗe, nde tawnoo kañum ɓuri mooɓre. Kala ko ɓurma mooɓre e dow weeyo yirma. Ɗum noon, ma en kollit holno ɗum wayi. Ma en kaal heen ko feewti e lankol naange e lewru. Ko mbiyeten naange jaggaama, lewru jaggaama, e ko wayi noon. So tawii en ɓennii ngal ɗoo daawal, sikke alaa, en mbaawa waasde hollitde holno nguurndam feeñiri e dow leydi, holno ardi, e holno woori hannde oɗo sahaa, e hol kulhuli jogaade to bannge nguurndam e waawde ɗum jokkude e dow leydi. Ɗum noon, so en naatinii yeewtere nde, eɗen nganndi mooɓre leydi. ko kañum jaggiraa no goo, sabu so en ƴettii yeru rujjo, mbiɗen ko 11, mooɓre 11, mooɓre leydi. Kono mooɓre leydi kañum ko joyi, walla mbiyen tan jeegom, piitaa ɗum laabi 1024. Ko ɗum ɗo woni mooɓre leydi. Wadde en njiyii ko huunde mawnde no feewi, sabu en tinataa mawnugol muɗum e dow leydi ndi ngonɗen ndi, sabu cikketen tan ko alaa ɗo haaɗi. Eyi, kono leydi ene jogii to fuɗɗi, ene jogii to haaɗi, sabu ko wiyetee carfol muɗum tuggi hakkunde haa yetti ga, woni hakkunde leydi. Ɗo mbaawɗen jaggirde, ɗo woni wuddu leydi walla hakkunde leydi, e nder wofde leydi to haa to dow, njaajeendi muɗum ko 6377,14 kilomètre. Wadde noon, en njiyii ko huunde yaajnde no feewi. Wadde ɗum ɗo, so en cowii ɗum laabi ɗiɗi, ɗum wona rokka en 12 500 pawɗe ɗe kaalnoɗen ko feewti e coortol leydi. Firti ko gila funnaange haa hirnaange, so tawii a sortiima ɗum, o ndokkat ma ko 12 500 pawɗe. Wadde noon, so ɗum feccaama, wona 6378. To bannge mooɓre kuuɓndi hakkindindi, woni la masse volumique, ko wiyetee masse volumique ko 5,5, walla 515. To bannge no wiyetee kagguɗi walla satellite, leydi meɗen ndi ne rewni haggude wootere, woni lewru ndu njeyeten ndi. Destal leydi hakkunde muɗum e naange, en mbiyno ko hedde 150 million kilomètre, kono ko 149 600 kilomètre. Wadde noon, en njiyii ko daawal juutngal, manngal woni hakkunde meɗen e naange. Kono tan eɗen nganndi batte naange ene battina e dow leydi, kono kadi eɗen nganndi batte lewru ndu e hoore muɗum ene battina e leydi. Ma en ngaroy heen ngam ƴeewde holko woni jotondire hakkunde leydi ndi e naange nge, kono kadi hakkunde leydi ndi e lewru ndu. To bannge njaaweendi leydi, en mbiyno leydi ine taartoo, taarto naange. Njaaweendi muɗum, sikka alaa, ene ma jogoo njaaweendi, sabu ko hitaande fiiltotoo, artata, ñalawma artata banndum wona hitaande, leydi ndi taartoo naange nge e dogdu muɗum, wadde ndun dogdu ndu foti anndeede. Ɗum woni ko hiisaa, tawa ko 29,79 kilomètre e nder leƴƴannde kala. Paamen kala leƴƴannde nde jooɗiɗen e dow leydi, ngannden tawata ko leydi meɗen ndi dirtii fodde 29,79 kilomètre. Wadde noon, ɗum ɗo ko huunde yaawnde no feewi, yaawnde, sikka alaa. Wadde noon, so en ɓennii ɗum, ngaren e guurol parol, woni l'inclinaison de l'axe. No njiiruɗen tawre nde ni, sikka alaa, dow o ko ɗo ni. Kono leydi ndi e hoore muɗum koko wuuri, koko wuuri e parol muɗum, haa ngol parol noon e fawaade e ngonka muɗum no woniri jooni ni, ko 23 degré piccuɗi 47. Njaaweendi leydi to bannge ko wiyetee équateur, woni peccol leydi, woni ɗo min ngoni ga en, hedde Gabon. Équateur nana hedde, no wiyetee, 100 walla 200, 100 fawde Libreville, les muɗum fewde, so a ɓennii Njoley. Ko ɗoon wiyetee ko woni peccol leydi, woni taartol leydi, woni l'équateur. Harto muɗum ko to bannge njaaweendi ko 11,19 kilomètre. Ko mbaawɗen haalde goɗɗum to bannge weeyaango ngo, woni wiim tawre nde ende soomi 78, ɗum ɗo taw koko wiyetee gaz, heno wiyeteengo azote ngo, oxygène ko 21, e geɗe keddiiɗe ɗe ko 1 e nder 100. Wadde ɗum hawroya 100 e dow 100. Ngol ɓuuɓdi to bannge température ko 15 degré. Wadde noon en njiyii Ko ɗum ɗo addani nguurndam waawde ñiiɓde e dow leydi haa ndiyam deeloo, e no nganndirɗen ni, sabu 71 e nder nde ɗo tawre, tawre naange nde, 71 koko taarti ɗum ko maaje ɗe. Wadde ko 29 tan, kala to njiiɗen duuɗe ɗe, duuɗe aduna ɗe fof, sen ndentini ɗum e nder 100, mooɓre leydi ndi walla wertaango leydi ndi, tawaten heen ko ɗum ɗo tan woni ko wiyetee duuɗe ɗe 29, kono 71 ɗum ko ndiyam deelotooɗam. Wadde noon, ɗum waɗi noon ko geɗe ɗe ngannduɗaa tawateeɗe e dow leydi ɗe, ko ɗeen kadi newni nguurndam, woni ngoɗɗeeki kaalnuɗen hakkunde muɗum e naange nge, woni koto huunde to hakindi, ɗo ngannduɗaa ndiyam wiimtataa suurta haa yaha, kono ndiyam kadi fenndotaako kañum fof. Hay so tawii to bannge dow, to bannge septum to, to wiyetee les pôles to, ndiyam koko jaɗɗi toon. Ko noon ne kadi e to wiyetee Antarctique, ndiyam ne koko jaɗɗi toon. Wadde noon, ma en ngaroy e haalde ko feewti e ɗee ɗoo duuɗe taweteeɗe e dow leydi, so Allahu Laamɗo jaɓi. To bannge tago mbiɗen, en kollitiino wonde koye des nébuleuses, ko wiyetee des nébuleuses planétaires, woni niwe tago peeje, ɗe ngannduɗaa ko toon naange walla naangeeji ɗi, sibabude dummbo, umminta walla ŋabbinta ko wiyetee ngol ɓuuɓdi ko, haa ko ngannduɗaa hoodere nde kañum huɓɓa toon, ko hono kollirɗen e binndanɗe meɗen ɓennuɗe. Wadde ko heddii ko, caggal nde hoodere nde huɓɓi, ko heddii ko, ko geɗe ɗe ngannduɗaa ko punndi walla kaaƴe ngoni toon, walla ni henndu, heno, woni gaz, ko heddii ko, ko ɗum heddotoo ɗoon ene yiroo, ene yiroo no mbeɗu ni. Ko ɗum noon ɗeen geɗe pelɓondirta, ngonay seeɗa seeɗa, ngonay muhondirde haa rokka ko wayno ɗee ɗoo kaaƴe. Kaaƴe ɗee ne pelɓondira, rokka kadi kaaƴe ɓurɗe mawnude. Ko noon noon yaarata, geɗe ɗee ne pelɓondira, ne pelɓondira, haa rokka noon hankandi ko wiyetee tawre, woni tago feere nde e hoore muɗum, wona ko adii wonata ko wiyetee ko proto-earth. Proto-earth ko leydi ngadiindi tan, ndi suwata o gasnude e maadi muɗum. Wadde noon ko heddii ko fof ko ɗum wonata, mbeɗu ngu wonata ko yiraade, no yirdotoo ni ko noon geɗe ɗe tappondirta, kala ko tappondiri kadi muhondira, jaggondira, ɗum woni hankandi geɗe ɗe ne ɓurɗe famɗude ene ndenta haa ngonta geɗe mawɗe, geɗe mawɗe ɗe ene ndenta hakkunde mumen haa fuɗɗoo ɗum noon. Ɗum noon waɗi ko ene wona miliyaaruuji 4,6 hitaande. Eɗen nganndi, en mbiyno dawa dawi waɗiino miliyaaruuji 13,8. Wadde noon, en njiyii leydi meɗen ndi e naange nge woɗɗondiraani to bannge tago, sabu nde naange gasni tageede tan ko leydi e ɗaŋe keddiiɗe ɗe ngoni e tageede. Ɗum noon woni hannde miliyaaruuji 4,6 ko ɗum waɗno. Nguurndam ne, sikka alaa, feeñii law, ma mbiyen, e dow leydi, sabu hedde miliyaaruuji 3,9 waɗaani tawi nguurndam feeñi. Wadde noon, ma en kollitoy ɗum fof, so Allah jaɓii, e nder binndanɗe meɗen garooje. Haa ko ɗum rokki hannde ko wiyetee biosphère, woni guurtawre, woni geɗe guurɗe gonɗe e dow tawre leydi. Kañum en mbattini tigi rigi, mbaɗi, njogii batte e dow nguurndam, haa ko ɗum addi wiimtawre nde, mbiynoɗen atmosphère o, waawi waɗde haa nguurndam waawi ƴellitaade tigi rigi e dow mum. Kono tan wonaa tan ɗeen geɗe, sabu geɗe goɗɗe nan ɗoon ɗe ngonaa guurɗe, ɗe nguuraani, ɗeen mbiyetee des facteurs abiotiques. Biotique koko wuuri, kono abiotique koko huunde nde wuuraani. Wadde ɗeen ko wayno nguleeki en, ko wayno climat mo ngannduɗen o, nguleeki, keneeli ɗi e ko way noon. Kañum en ne ɓeydi waawde ñiiɓnude nguurndam e dow leydi, sibaabu nde geɗe guurɗe ɗe ene naftoroo ɗumen no feewi. Woni ko mbiyeten la respiration ko fuɗɗi arde, e ko wayi noon, ko geɗe ɗe ngannduɗaa ko terɗiniiɗe ken hene, woni des organismes aérobie, baɗooje ko wiyetee foofaandu henndu, woni oxygène mo poofeten hono no meɗen ni, ngari kañum en yantude e ko wiyetee le champ magnétique, ko ngannduɗaa ko geɗe sulɗaneeje taartiiɗe leydi ndi, sibaabude holɗum? Sibaabude aaludere wonde, ma en ƴeew jooni jooni, ma en kollit ɗum jooni jooni, aaludere njamndi nana to wofnde leydi to, ko ndeen aaludere nden waɗi abbere. Abbere nde koko yoorti, kono aaludere nde dow muɗum yoortaani, koko woni koye mbaadi ndeelam. Ko ɗum jibini ko wiyetee le champ magnétique terrestre. Eɗen nganndi batte muɗum e dow leydi to bannge nguurndam, peeñgol nguurndam e goodgol muɗum e kisnugol muɗum ene mawni no feewi. Ɗum noon ko ɗee geɗe fof njogorɗen yeewtude so Allahu Laamɗo jaɓi. En kaalii haala to bannge tago leydi, en mbiyno ko geɗe ɗe ngonatnoo koye muhondirde, ene tappondira, ene mbaɗa ɓoodde, ɓoodde nde ene ɓeydoo mawnude, ene mawnude. Kono e mawnugol ngol ndeen ɓoodde, haa yetti won tolno won, tawi ɓooɗe goɗɗe, kañum en ene mahoo bannge goɗɗo o. Kono pelɓondire e oon sahaa ine keewnoo, hono ɗee ɗoo, hono ndii ɗoo, ngal ɗoo natal ngal njiiɗon, hono ɗee ɗoo pelɓondire ene ngoodnoo, ɓuran heewde ko geɗal manngal ngal heewi ko moɗde geɗe goɗɗe tappotooɗe e dow muɗum ɗe. Kono e nder nguurndam tagofeere leydi, ko adii ko ene wona hannde leydi jogiɗen ndi, won geɗal kimmungal waɗi, woni no wiyetee platésimo, woni ɗaŋrel tokosel biyeteengel Theia, ngel inniraangel Theia, woni ko njiyeten ɗo ko, kañum ari buɓɓi, buɓɓondiri e ko woni leydi meɗen hannde ndi. E ngal buɓɓondiral noon, Allah waɗi e nder ngoon tago, kañum so tawii ɗi mbuɓɓondiri, ɗi naatondirat. Ɗo ɗi naatondiri ɗo, kono geɗe goɗɗe, ma mbiya caritiima ɗo. Ɗo ɗe caritii ɗo, ko ɗum ɗo woni, kañum ne ko ruuyi, yehi dow, wone yirlaade e taarto leydi ndi, ene muhondira kañum ne, haa rokki ɓoodde sawndiinde leydi ndi. E ngal pooɗondiral, ɓoodde nde ene ɓeydoo woɗɗitaade leydi ndi, to adan ɗo ene ɓadondirnoo no feewi, kono ene pooɗondiral ngal ene ɓeydoo yaajotondirde haa rokki en lewru meɗen ndu jogiɗen hannde ndu, e nder goɗɗal ko ina abboo e 400 000 kilomètre. Kono ni hannde, to bannge facciru, tago leydi e lewru ɓuri jaɓeede, ɓuri nannaade. Waɗi noon ni facciraaji goɗɗi kollitooji wonde, kono caggal nde astronaute en njehi dow leydi, ngartiri kaaƴe gonnoo toon ɗe, mbitti ɗumen e nder bittirɗe goɗɗe ɗe, tawa wonde to bannge composition chimique geɗe ɗe ene ɓadondiri no feewi. Kono ne waɗi ko to ɗe nanndi, ne waɗi to ɗe ceerti, haa teeŋti to geɗal njamndi to, lewru kañum heewaani ɗum no feewi e fawaade e, kono e ɗiin, koye ɗiin wittooji, yimɓe ɓe nganndi wonde ko ngal ɗo poccital gonnongal hakkunde Theia e lewru, e leydi meɗen ngadanndi ndi, ko ɗum addi haa ko lewru ndu jibinaa heen e ko wayi noon. Kono ko teskini e nder ndii ɗoo mbaadi, eɗen nganndi to fuɗɗoode tago leydi fof fof wonnoo ko wiyetee, ma mbiyen huunde koko wayno kono hannde volcan ji ɗi njiyeten walla magma, koko mbiyatmi taaya ko, kañum koko taayno, sibaabu nde nguleeki ngonnooki, oon sahaa alaano ko waawno wuurde dow muɗum hono ni en. Wadde noon, ɗo, ma taw ko ɗo poɗɗen wiyde kaaƴe ko kecce. So tawii eɗen mbiya, mawɓe men ne keewi wiyde, gila kaaƴe ko kecce, sikka alaa, nden kam neɗɗo araani e dow leydi, kono ko yiɗde hollirde tan ɗum ɓooyi. So wiyaama kaaƴe ko kecce, ɓooyi, sabu ko ɗo leydi meɗen ndi wonnoo e mbaadi kañum fof e huunde heccinde to bannge, tawno nguleeki ki ene taaynunoo kaaƴe ɗe haa ko ngannduɗaa ko ni ɗum ni. Ɗum noon en kaali to bannge tago leydi e tago lewru ndu. Ƴeewen jooni hol sahaaji ɗi leydi meɗen ndi, mbaɗɗi e dow leydi meɗen ndi. Ko eɗen mbaawi feccude daartol leydi, so en njiɗi mbiyen, e daawe nayi mawɗe. Daawe nayi mawɗe. Heen rawre adannde nde, kañum woni jahannameere, ɗum woni ko ngonnoɗen haalde jooni jooni, e tago lewru. En mbii ɗum ɗo fuɗɗii ko gila miliyaaruuji 4 piccuɗi 6, ma mbiyen miliyaar kitaale. Ko ndeen woni nde leydi ndi wone tageede e ummaade no mbiiruɗen ni, nébuleuse walla niwre naange nde. Sikka alaa, holko waɗi ɗum wiyeede jahannameere walla le Hadéen? Hadéen ko ummii ko e jahannama tan, geɗal ngal ngannduɗaa ko no mbiirten, no nganndirɗen jahannama no sifortee ni, wonde huunde ko kañum fof ko jeyngol ɓol, kaaƴe ɗe koko taayi e ko wayi noon. Ɗum waɗi addani min innirde ɗum jahannameere. Sabu oon sahaa, ko mbiiruɗen ni, koko huunde, koko taaya o, kañum fof koko wontunoo taaya, woni ko wiyetee magma ko. Magma ko haayre so tawii nguleeki mawnii e dow muɗum, taayat no geɗe keddiiɗe ɗe ni. So taayii waɗde, ko ɗum wiyetee magma. Waɗde oɗo sahaa, ko sahaa mo ngannduɗaa ko huunde fof koko taayno. Waɗde nguurndam ɗam ngannduɗen e dow leydi ɗam, wonaa nii waano. Waɗde ko ɗum ɗo mbaawɗen e ɗum ninde, kono to wattande muɗum taw hoɓre leydi ndi woni croûte terrestre o fuɗɗiima arde, maaje, kaaɗe ɗe puɗɗiima arde sabu ndiyam feeñii law e dow leydi, e dow ko wiyetee ɗaŋre leydi ndi, sibaabude ko wiyetee les astéroïdes ɗi kaalɗen ñande, ɗi ngannduɗaa taw, walla les comètes aji ɗi ngannduɗaa kañum en, mbo sikki ni ko astéroïde, wonaa comète aji, ma en ngaroy heen ngam feññinde holto ndiyam taweteeɗam dow leydi ɗam ummii, mbele ko iwdi astéroïde walla alaa, ko iwdi cométaire, holno sikkirani? Sabu won bittirɗe ngoodi, won rapport aji gonɗi hakkunde D e H, ko wiyetee DH ko deutérium hydrogène, ngannduɗaa ene kolliti wonde ɓuri ɓaaraade ko to bannge iwdi no wiyetee astéroïde, taw wonaa iwdi cométaire. Ma en ngaroy heen so Allah jaɓii e binndannde meɗen walla ko fayi arde. Waɗde maaje ɗe ko gila ndeen, hankandi leydi ndi fuɗɗiima ɓuuɓtude, hoto njejjiten wonde ko woni ko yiraade, no yirortoo ni ɓuuɓol ngol wone e heɓde ɗum, wone ɓuuɓtude seeɗa seeɗa, maaje ɗe puɗɗi arde, ko noon ne kadi wiimtawre nde, e sibaabu nde mbiɗen champ magnétique mo ngannduɗaa ko tawi hankandi geɗe njamndi ɗe e nickel, geɗe kemise njamndi e nickel puɗɗiima, kañum en ɓuri teddude e geɗe keddiiɗe ɗe, kañum en ndaange ni wofnde leydi to fuɗɗiima jooɗoyaade toon. Waɗde noon ko ɗoon champ magnétique o fuɗɗii waɗde, ko ɗum addi haa wiimtawre nde ko wiyetee atmosphère o waawi heddaade e huurde leydi meɗen ndi. Caggal ngal ɗo daawal, rewi heen ko daawal ko wiyetee l'archéen, ko innirmi hiiɗɗeere, sabu muɗum hiiɗɗude, geɗe kiiɗɗe ɓurɗe hiiɗɗude ɗe fof koye muɗum tawetee. Koye oon sahaa, nguurndam fuɗɗii feeñde e dow leydi. Nde tawnoo nguurndam, no mbiɗen ni, ndiyam, kala ɗo ndiyam yiyaa, nguurndam ene ɗo, waɗɗaani ɗo. Waɗde noon, nguurndam arii law, njaafoɗon, ndiyam arii law e dow wiimtawre nde, waɗde nguurndam waɗɗaano ɗoon. Kono nguurndam, so en mbii nguurndam, wonaa no cikkirten hannde ni, ko ngeɗon pamaron, ko ñonkoton, woni des bactéries, haa teeŋti e ko wiyetee, ko mbiyatmi ñonkoto, ñonko boɗo, boɗe, njaafoɗon, ñonko boɗe, woni ñonkotooji boɗeeji, woni les cyanobactéries, ɗi ngannduɗaa ko ɗiin mbaawnoo wuurde e oon tuma, tuma nguleeki, e pakitki e dow leydi, e ko wayi noon. Haa ko kañum en mahi ko wiyetee hannde ñonkoturi. Ñonkoturi woni les stromatolithes, njaafoɗon, ene tawee hannde e nder maaje, won maaje kaaɗɗe ɗe, woni les stromatolithes. Stromatolithes wayno kono baaɗi ni, no nganndirɗen waande ni, eɗen nganndi waande to njiiɗaa ɗum fof ko no wiyetee, ko mooƴu mahi ɗum, kono ko batte muɗum. Wadde kala ko njiiɗen des cyanobactéries, njaafoɗon, des stromatolithes, ko cyanobactéries ngoodnoo ɗoon haa mbaawi mahde ɗum. Wadde e oon tuma, en mbiino wonde geɗe njamndi nde ngoni e waasteede ɗo, sabu oxygène o fuɗɗiima arde ɗo. Oxygène o, ko mbiɗen ko ñonko boɗe ɗe, kañum en poofata ɗum, ngoppita ɗum. Wadde ɗum addi haa njamndi ndi fuɗɗi fuunde, woni ko wiyetee oxydal ko, woni l'oxydation du fer. Wadde noon, haa ko addani ko wiyetee la grande oxydation, ñaastoral manngal ngal waɗi oon sahaa e oon tuma. Wadde noon, taw hankadi oxygène o ɓoccitaaki taw e nder maaje ɗe, woni koye nder maaje ɗe, kono longondiri koye njamndi ndi haa waɗi ɗum oxydé, woni ñaastorii ɗum. Eɗen nganndi ko mbiyeten koomat ko, ko ɗum woni ko mbiyeten koomat ko, jamɗe gonnooɗe e nder maaje ɗe puɗɗii koomde, wadde firti ko oxygène o e njamndi ndi naatondiri haa ko ngannduɗaa rokki ko wiyetee la grande oxydation. Rewi heen ko raawre wonde wiyetee ko arwan kulleere walla protozoïque, proto koko adii, zoïque ko feewte e kulle. Wadde ko ɗum waddi, addani mi innirde ɗum arwan kulleere. Ko ndeen ne kadi puɗi gadani puɗɗii feeñde e dow leydi ngam gollaade ko wiyetee fooye tafam, woni la photosynthèse, walla mbiyen albina ad-dawi. Ɗum hiisaa ko miliyaaruuji 2 e feccere wonande ko ɗum wonno. Woni puɗi ɗi puɗɗii hankadi arde dow leydi. Kono eɗen nganndi nguurndam mbinɗen ko ari gila miliyaaruuji 3 peccuɗi 9 ko adii hannde. Wadde noon, nguurndam ɗam wonnoo koye ko wiyetee cyanobactérie, caggal ɗum puɗi puɗɗiima woodde. Puɗi ɗi noon ko puɗi gaadanteeji ɗi haa jooni, sabu ɗo nguurndam wonnoo tan koye nder leydi, nder maaje taw, yaltaani taw e dow leydi. Wadde ñaastoral manngal ngal ɓeydi haa jamɗe ɗe ngasi, oxygène o kañum ko ɗoon fuɗɗii futtude, ene yalta e nder maaje, ene feewa dow. Ɗum woni wiimtawre nde ɓeydi hankadi alɗude ko bannge, to bannge oxygène. Quelques secondes. Daawal nayaɓiwal ngal koko wiyetee feeñ kulleere, ma en ngaroy heen e jokkitol ngol ɗo jooni jooni, ɓooyata. Ngare heen.